Abang. Habéh lôn taleuwak kan ka pemenang tiga. Dah usong muka tu. Oh, pemenang adek gua. Ha, kapreh deh, beuh. Kapreh deh. Ya, bah. Buat tuanku. Wan. Ya Allah, tuanku apa? Ya Allah, tuanku, pemenang adekku, nyoe pemenang adekku. Ya Allah, tuanku, adek lôn beumudah rezeki. Watèe bloe watèe keulong beumudah rezeki, ya Allah. Abang, ilôn peureulèe, bang, tanyoe tameututoe bahasa Indonesia, bang, beulagèe bak TV jeuet. Bahasa Indonesia apa? Oke, oke. Abang udah makan, Bang? Udah, Dek. Abang sayang sama adik, Bang? Sayang dulu. Kalau sayang, kenapa, Bang, abang selingkuh? Abang selingkuh dong. Bang, jeuet bèk neukhém, lôn peugah abang bahasa Indonesia bèk neukhém jeuet, bèk kusôh muka ni. Ye, toke je khém deh ngon dia. Oh, na toke hinan. Neupeugah bak toke, oh, na, na. Neupeugah bak toke, bajèe tanyoe hana pakèk lé geucetak, tanyoe dua teuka putôh. Bèk deh, ha, bèk, bèk. Toke neucetak foto lôn ngon droe mantong toke. Lôn hana lé goyang keu putôh. Ka apa deh? Cukup pada. Adik. Adik. Abang, abang kenapa abang selingkuh, Bang? Apa kurang adik sama abang, Bang? Hana kurang, Kak, Kak kurang. Aku hanyalah kembali nanti kalau bunga. Bunga sayang. Srikandi ka gantoe foto, bèk lagèe foto ureueng lheueh dalam liweue kah api. Kucom ka. Oh, ma, eh, lôn kujak ho ma. Oh, lôn kujak hai ma, eh, eh. Ha. Bang. Bang. Inoe blah lôn le awak bahasa Indonesia, Bang. Meututoe bahasa Indonesia mantong adek. Nyang keu, Dek, orang mana adik, Dek? Orang mana? Aku kan pacarmu, Mas. Oh, oh, iya. Pacar aku ya, pacar aku ya. Jadi kamu lupa aku pacar kamu? Ya, ya, ya. Jadi kenapa kau tanya aku orang mana? Orang di Banda, Dek, ya. Ya. Kita putus saja, Mas, ya. Kamu itu mulai sinting kulihat. Oh, enggak putus. Kamu sinting ya, Mas, ya? Kamu sinting. Enggak sinting deh. Kalau enggak sinting deh. Mas, kenapa, Mas? Kamu basah rambutnya, Mas? Rambutnya, kalau bilang, nengok aja, kalau Rara lagi kan boleh, sayang? Memang. Kenapa rah-rah lagi? Gimana maksudnya? Kalau rambutnya rah-rah, sugut lagi semua, endor lagi semua, ya. Neukhém sabe ya kalau bahasa Indonesia. Dan betul dia bahasa Indonesia. Memang rodi neukhém sabe. Bang. Bèk nak com-com lôn, nak kucok muka ni. Sudah ni, Bang, kata. Ini dia sayang tu. Ilong mah hana lé sayang lôn keuron. Dia ribut di sini. Tengok, capek pegang. Ya, taruh balik. Dia besok kumpul. Eh, suruh print dulu foto sama Pak Wah, cepat. Dek. Nanti tak bisa masuk tu, besok kumpul. Besok. Oh, suruh kirim Mak Lah, suruh print. Bawa pegang itu. Bawa HP Yasin kirim. Cepat dikit, nanti tak ada. Duduk terus di situ, cepat dikit. Bukan. Adik. Nyawa pergi. Pak Wah pergi. Adik. Wah. Dah ni ilmu dia. Kaseb, Bang. Lôn hana lé kupeurumpok aneuk tanyoe bak droeneuh. Droeneuh jinoe ka mulai nak selingkuh. Hana kuselingkuh, Dek, hai. Oh, kah. Lôn hana lé kupeurumpok aneuk tanyoe ngon yah, hai. Welcome forward. Inoe lôn ka gét, Dek. Pernah lôn meunakan kah? Nyang beusabsa nangis kah mantong ka jeuet. Apabila nyan. Peue cit apabila? Apabila tanyoe mahabat adek lôn selingkuh abang, abang. Adék lôn ka diseulingkuh lôn. Jadi tanyoe deh hai taseulingkuh. Pakon lagèe nyan tanyoe dua. Muhabat, ilôn kujak ho nyang galak dek. Muhabat, ilôn kujak kuhaba dek. Muhabat, ilôn kujak ho nyang lagak dek. Muhabat, lôn kujak ho nyang galak dek. Neujak jih ho nyang galak, neujak jih ho nyang galak. Jadi putôh mantong tanyoe dua. Jadi kan, meunyoe tanyoe ka putôh dua, piôh ho nyang galak droeneuh jeuet neujak, bang. Meunyoe tanyoe ka putôh dua, teuh ho nyang galak jeuet neujak, bang. Jadi neupeuputôh lôn lé jinoe, bang. Oh hai dek, bèk putôh lôn keucewa. Baroesa abang dek tunangan ngon kah. Bah lôn ba aneuk cit dek, bah lôn ba hai dek. Beuh. Peubeutôi win abang lôn tiga. Tetel ayam ka bak geritam. Oh, ni kopi bak geritam. Oh, oh. Tetel ayam bak geritam. Eh, karo ijo, karo ijo, eh, karo ijo, kita ketua lima. Sopan ni. Oh. Nyan, karo ijo, meunyoe na adék sampéng ka adék lih aju ijo abang bèk ro meunan. Heeh.